Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu hala'o serimónia despedida traballadór timoroan na'in 104 molok ba servisu iha Koreia do Sul. Serimónia despedida no asina deklarasaun ne'e realiza Salaun Timor Law, Comoro, Dili, kuarta-feira loron 6 fulan Novembru tinan 2024. Diretór Nasionál Estranjeiru, João Correia Pereira hateten, serimónia hanesan ne'e baibain realiza ba traballadór sira molok sira ba servisu iha ema nia rain hanesan Japaun, Austrália, inklui Koreia do Sul. No serimónia asina deklarasaun ne'e entre família no traballadór ho governu katak traballadór sira prontu no konkorda ba hala'o servisu iha Koreia do Sul. Objetivu ohin loron ita hamutuk iha ne'e, hodi hanesan baibain, hanesan kostume ona ba ita hotu, atu husik hela ita-nia alin sira, maun sira, joven sira ba servisu iha Koreia, Austrália, tantu Japaun, ita sempre halo serimónia asina deklarasaun. Serimónia asina deklarasaun ida-ne'e, tanba sá ita halo, asina husi governu, família no traballadór rasik. Katak ita hotu prontu no konkorda husik ona ita-nia traballadór sira-ne'e ou joven sira-ne'e ba servisu iha Koreia. Ho ida-ne'e, objetivu ohin loron ida-ne'e, ita ba fulan ida-ne'e, ita lakleur tan ita remata ona tinan ida-ne'e, ita to'o ona númeru 940 e tal tinan ida-ne'e. Entaun númeru ida-ne'e boot liu fali tinan kotuk, númeru sei aumenta, depois se fulan oin ita sei iha tan. Ita hamutuk traballadór 140. Sira iha reentre la sala, reentre na'in-ualu. Sira komportamentu di'ak, tanba ne'e sira fila, sira to'o fulan tolu tan sira bá fali. Tanba sá? Tanba hetan fiar empregadór. Atitude di'ak, servisu di'ak, produtividade di'ak. Entaun kompañia tau fiar ba sira. Husi sira ne'e mak kompañia fiar liután atu foti fali ita-boot sira ne'ebé Enkuantu traballadór husi munisípiu Dili, Herianti Tuati, sente kontente tebes tanba hetan oportunidade hodi bá servisu iha Koreia, hodi hadi'a ekonomia família nian. Herianti promete, bainhira nia fila mai Timor, nia sei loke empreza rasik iha hakiak animál nian, hodi ajuda fali timoroan sira ne'ebé mak seidauk hetan servisu. Kontente tebes ho oportunidade ne'ebé mak iha, entaun ida joven ida. Iha nu'udar joven iha mehi barak. Hakarak servisu iha ema nia rain, iha planu ne'ebé di'ak tebes, iha mehi barak ita-nia nasaun, ita-nia sira ne'ebé presiza hela servisu. Karik ha'u iha esperiénsia iha ne'ebá, ha'u bele fahe fali liután ba maluk joven sira iha hela rai Timor. Iha ne'ebá ne'e iha tinan haat ne'ebá. Área fábrika. Planu ida mehi atu loke agrikultór, hanesan peternakan, hakiak animál, no bele ajuda sira seluk ne'ebé presiza servisu. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.